Ziouv Yesu daaih njoux zuiz-mienh, weic njoux Ziouv korv-lienh, baamh mienh haih ndortv deix nyei. Mbuo maaih deix muangx Saadaan nduov, maaih gamh nziex ndortv deix nyei, bingx zoux guv guaix nyei jauv. Mueiz jiex ganh dauh maaih nyei zingh nyeic, mueiz jiex caux nzauh heix, cangv longc hatc maaz nyei jauv. Maaih bung hnyouv yiem Ziouv Tin-Hungh, maaih gamh nziex taux zuiz-gunv, taux hnoi zuqc buangh Tin-Hungh. Ziouv Yesu, dunv yunh cing-nzengc wuov dauh, guv guaix jauv maiv haih gapv jienv Ziouv yangh, maiv haih mingh ndaangc fai yangh wuov nqa'haav. Singx Lingh qaqv cing-nzengc hepc wuov diuh jauv, sienx Ziouv nyei mienh zuqc faix fim taux, nzuih gorngv hnamv Ziouv gauh, baac hnyouv ganh yangh diuh jauv. Taux wuov hnoi buangh Ziouv Tin-Hungh, maiv haih huin zaiv mbiauh fungx, mouz dauh zuqc buangh dingc zuiz. Njoux Ziouv Yesu daaih njoux zuiz-mienh, weic njoux Ziouv korv-lienh, baamh mienh haih ndortv deix nyei. Mbuo maaih deix muangx Saadaan nduov, maaih gamh nziex ndortv deix nyei, bingx zoux guv guaix nyei jauv. Mueiz jiex ganh dauh maaih nyei zingh nyeic, mueiz jiex caux nzauh heix, cangv longc hatc maaz nyei jauv. Maaih bung hnyouv yiem Ziouv Tin-Hungh, maaih gamh nziex taux zuiz-gunv, taux hnoi zuqc buangh Tin-Hungh. Ziouv Yesu, dunv yunh cing-nzengc wuov dauh, guv guaix jauv maiv haih gapv jienv Ziouv yangh, maiv haih mingh ndaangc fai yangh wuov nqa'haav. Singx Lingh qaqv cing-nzengc hepc wuov diuh jauv, sienx Ziouv nyei mienh zuqc faix fim taux, nzuih gorngv hnamv Ziouv gauh, baac hnyouv ganh yangh diuh jauv. Taux wuov hnoi buangh Ziouv Tin-Hungh, maiv haih huin zaiv mbiauh fungx, mouz dauh zuqc buangh dingc zuiz. Zorqv yie dauh dauh mienh muoz-doic oc. Yie Bienh Fuqv Orn. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo aengx duqv daaih buangh doic yiem naaiv Ging-Sou yiem dienx taaih. Ih hnoi yaac fih hnangv nyei tov Tin-Hungh ganh dorh mbuo hoqc Ging-Sou. Ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo oix mangc Tin Deic Douh da'3 zaang. Tin Deic Douh da'3 zaang da'1 mingh taux 13 yiemc. Mbuo daaih taux maaih dauh baav mienh yiem Ging-Sou benx longc jienv haic nyei mienh. Se gorngv maiv hnangv naaiv hnamv nor, se doqc Tin Deic Douh da'1 da'nyeic liuz, doqc da'3 zaang, liuz aengx doqc da'4 mingh taux 11 zaang. Meih buatc maaih nyungc baav qongx hlo nyei, oix zuqc tim bieqc mingh, weic zuqc maaih nyungc cuotv daaih. Nyungc zeiv, Tin Deic Douh da'1 caux da'nyeic, mbuo buatc baamh mienh corc maiv gaengh hiuv haaix nyungc. Nyungc-nyungc longx nzengc. Tin-Hungh duqv caux baamh mienh jiu tong doic longx nyei. Mv baac liemh zeih taux da'4 zaang doqc jienv mingh taux 11 zaang, meih ziouc buatc maaih mueic jieqv, qiex jiez, daix mienh, gorngv-baeqc, zoux waaic sic, pienx mienh, mbienv hnyouv caux dingc zuiz. Waac naaic se, naaiv deix sic yiem haaix daaih? Yiem haaix jiez gorn? Zuiz yiem haaix jiez gorn? Zien-zien nor, yie maiv sienx gorngv se jiez gorn yiem da'3 zaang, mv baac baamh mienh se yiem naaiv jiez gorn. Maaih waac naaic yiem da'3 zaang gorngv, yiem naaiv mbuo duqv daaux nqaang daaih taux Tin-Hungh nyei zien sic ziex nyungc. Yiem naaiv mbuo buatc Tin-Hungh porv mengh taux zuiz caux ih jaax hnoi nyei lungh ndiev maanc mienh. Yiem naaiv mbuo hiuv duqv mbuo nyei win-wangv longx haic nyei za'eix. Yiem naaiv mbuo buatc baamh mienh maiv maaih Tin-Hungh nyei en nzie jienv wuov zanc, baamh mienh maiv maaih qaqv haih zoux bun Tin-Hungh horpc hnyouv. Yiem naaiv mbuo buatc yiem lingh wuonh buatc taux zuiz nyei gong-zinh. Baamh mienh oix biaux Tin-Hungh. Yiem naaiv mbuo buatc Tin-Hungh oix hnangv haaix nor zoux bun zuiz. Yiem naaiv lungh ndiev maanc mienh se benx pou-tong nyei, oix longc ganh nyei za'eix bingx jienv ganh zoux nyaiv haic nyei sic. Yiem naaiv mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei en duqv mbenc ziangx weic dongh mbuo qiemx zuqc nyei. Yiem naaiv jiez gorn douc Tin-Hungh mbuoqc horngh nyei waac yiem jienv Ging-Sou. Yiem naaiv mbuo hiuv duqv gorngv baamh mienh maiv haih baeng zaqc mingh lorz Tin-Hungh, se oix zuqc maaih mbu'ndongx mienh. Mbuo aengx mangc borqv jienv mingh. Naang zoux bun hungh hluotv maiv bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac. Daauh dangh naaiv mbuo yiem nyei yiem laamz dorngx se zuqc seix hnyouv. Tin Deic Douh da'3 zaang da'1 yiemc gorngv, Ziouv Tin-Hungh zeix daaih nyei yietc zungv lomh zaangc ga'naaiv se naang gauh guaix jiex. Naang naaic gaax wuov dauh m'sieqv dorn, Tin-Hungh za'gengh gorngv maiv bun meih mbuo nyanc yiem naaiv huingx gu'nyuoz nyei haaix nyungc biouv fai? Weic haaix diuc maaih seix hnyouv nyei jauv? Se gorngv mbuo daaux nqaang mingh taux da'7 taux da'2 zaang, mbuo buatc baamh mienh zuqc zeix daaih se maiv zoux dorngc jiex, mv baac se maiv zeiz zeix baamh mienh caux Tin-Hungh horpc hnyouv nzengc. Caux Tin-Hungh horpc hnyouv se dongh haaix nyungc? Caux Tin-Hungh horpc hnyouv se maiv zeiz yietc liuz maiv zuqc buangh zuqc seix hnyouv nyei jauv. Seix hnyouv nyei jauv se haih zoux bun meih gunv zoux gunv longx jienv faaux fai haih zoux hoic zuqc meih. Zeix baamh mienh daaih se weic bun haih goux jienv ganh nyei nza'hmien buonc. Ninh oix zuqc goux jienv ninh zoux nyei sic, bun Ziouv duqv zipv njang-laangc. Muangx waac, fu-sux, yaac nyunc bun Tin-Hungh gunv jienv ninh. Baamh mienh maiv duqv zeix ganh mv baac se Tin-Hungh zeix daaih. Tin-Hungh yaac maiv duqv ei jienv Ziouv nyei eix liepc ziangx leiz bun wuov deix ei jienv zoux. Tin-Hungh kungx caux baamh mienh gorngv, mv baac bun mienh hiuv duqv longx hiuv duqv ciouv wuov zungh, cin-maanc maiv dungx nyanc. Se gorngv meih nyanc nor, dongh wuov hnoi meih za'gengh oix zuqc daic aqv. Tin Deic Douh da'2 zaang 17 yiemc. Naaiv nzungh biouv se maiv bun nyanc. Yiem huingx se maaih ziex nyungc biouv camv haic. Hnangv naaic baamh mienh maiv qiemx zuqc nyanc naaiv zungh ndiangx nyei biouv aqv. Hnangv naaic mbuo buatc baamh mienh maaih maengc yaac oix zuqc goux jienv ninh mbuo nyei nza'hmien buonc. Yiem naaiv daauh nyungc mbuo buatc naang. Naang yiem haaix daaih? Ninh hnangv haaix nor haih bieqc E^nden Huingx? Yiem Ging-Sou maiv duqv gorngv ninh hnangv haaix nor daaih. Ging-Sou maiv duqv gorngv taux camv nyungc camv. Naang se benx Saadaan longc nyei. Saadaan longc ninh. Naaiv se benx Saadaan ih zanc longc nyei. Baulo fiev jienv gorngv, mv baac naaiv maiv zeiz mbuoqc horngh nyei sic. Liemh Saadaan yaac haih goiv nyungc zeiv zoux hnangv dauh njang-laangc nyei fin-mienh. Da'nyeic Ko^lin^to 11 zaang 14 yiemc. Laauc Yaangh gorngv taux Saadaan gauh camv ganh buonv Ging-Sou. Naaiv diuh domh jiu-hungh zuqc zoi njiec. Ninh se dongh loz-hnoi wuov diuh naang, mbuox heuc mienv nyei hungh, yaac heuc Saadaan, dongh nduov lungh ndiev maanc mienh wuov diuh naang. Ninh caux ninh nyei zuangx fin-mienh zuqc zoi njiec taux ndau. Laauc Yaangh Sou 12 zaang da'juov yiemc. Laauc Yaangh nyei sou aengx porv mengh daaux jienv mingh. Ninh zorqv jiu-hungh, dongh loz-hnoi wuov diuh domh naang, se mienv nyei hungh, Saadaan, longc limc ndoh jienv 1000 hnyangx. Laauc Yaangh Sou 20 zaang da'nyeic yiemc. Naaiv se benx maaih maengc nyei ga'naaiv yaac maaih banh zeic longx haic. Yiem Tin Deic Douh maiv duqv fiev taux yiem haaix jiez gorn. Yie sienx gorngv I^saa^yaa 14 caux E^se^ken 28 gorngv taux naaiv deix maaih maengc nyei ga'naaiv. Naaiv deix tiuv nyei jauv se hnangv haaix nor haih yiem. Da'nyeic taux da'faam yiemc, wuov dauh m'sieqv dorn dau naang, yiem huingx gu'nyuoz nyei zungh zungh biouv yie mbuo nyanc duqv nyei. Mv baac Tin-Hungh gorngv, yiem huingx mbu'ndongx wuov zungh ndiangx nyei biouv cin-maanc maiv dungx nyanc, liemh maiv dungx muoqv, maiv zeiz aeqv, meih mbuo zungv zuqc daic aqv. Weic haaix diuc naang mingh lorz wuov dauh m'sieqv dorn? Weic haaix diuc maiv mingh lorz wuov dauh m'jangc dorn? Tin-Hungh zeix Aa^ndam wuov zanc, Ziouv gorngv mbuox ninh, yiem naaiv huingx nyei nyungc-nyungc biouv nyanc duqv nzengc. Cuotv liuz hiuv duqv longx hiuv duqv ciouv wuov zungh, cin-maanc maiv dungx nyanc. Mv baac nqa'haav Tin-Hungh zeix wuov dauh m'sieqv dorn daaih, ninh duqv zipv nyei waac se yiem ninh nyei nqox douc daaih nyei waac hnangv. Hnangv naaic, naang mingh lorz wuov dauh m'sieqv dorn ndaangc. Yie hnamv daaih, zeix m'sieqv dorn daaih ninh hnamv nyei jauv se gauh muonc m'jangc dorn, se maaih hnyouv korv-lienh mienh, hnyouv yaac gauh mau m'jangc dorn. Mienh gorngv daaih nyei waac gauh hungh hec duqv muangx. M'sieqv dorn bieqc ziex norm njaaux jaav nyei gorn gauh camv m'jangc dorn. Saadaan longc guaix haic nyei za'eix daaih. Ninh naaic nyei waac zoux bun ninh hlungh hluotv, maiv bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh za'gengh gorngv maiv bun meih mbuo nyanc yiem naaiv huingx gu'nyuoz nyei haaix nyungc biouv fai? Naaiv se zoux bun ninh hlungh hluotv, yaac mingh coqv ninh zoux bun ninh oix hiuv. Ninh liemh zeih dau, wuov dauh m'sieqv dorn dau naang, yiem huingx gu'nyuoz nyei zungh zungh biouv yie mbuo nyanc duqv nyei. Mv baac Tin-Hungh gorngv, yiem huingx mbu'ndongx wuov zungh ndiangx nyei biouv cin-maanc maiv dungx nyanc. Tin-Hungh gorngv mbuoqc naaiv hnangv, mv baac ninh aengx tipv deix, liemh maiv dungx muoqv, maiv zeiz aeqv, meih mbuo zungv zuqc daic aqv. Mbuo aengx mangc mingh gorngv taux naang maiv nyiemc Tin-Hungh nyei waac. Da'feix taux da'hmz yiemc, naang gorngv mbuox m'sieqv dorn, meih mbuo maiv daic lorqc. Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv weic zuqc ninh hiuv duqv meih mbuo nyanc liuz, meih mbuo haih hnamv duqv tong, meih mbuo ziouc hnangv Tin-Hungh nor, haih hiuv duqv longx hiuv duqv ciouv. Naang gorngv, meih mbuo maiv daic lorqc, zoux bun maiv bungx hnyouv Tin-Hungh nyei hnamv caux Tin-Hungh nyei kuv sic. Se gorngv Tin-Hungh gengh longx nyei nor, weic haaix diuc Ziouv maiv bun nyanc naaiv zungh biouv? Eix leiz se Tin-Hungh maiv baengh fim, dongh gorngv meih mbuo maiv daic lorqc, zoux bun hlungh hluotv taux Tin-Hungh cing-nzengc haic nyei jauv. Yaac aengx gorngv, Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv weic zuqc ninh hiuv duqv meih mbuo nyanc liuz, meih mbuo haih hnamv duqv tong, meih mbuo ziouc hnangv Tin-Hungh nor, haih hiuv duqv longx hiuv duqv ciouv. Dongh Haawaa tipv bieqc benx Tin-Hungh nyei waac, maaih guanh baav se tipv deix bieqc fai zorqv deix Tin-Hungh nyei waac cuotv mingh. Ih zanc maaih mienh gorngv mbuox mbuo, mbuo duqv njoux se kaux ganh zoux nyei kuv sic. Tin-Hungh nyei Ging-Sou gorngv, Yesu dau, Tin-Hungh oix meih mbuo zoux nyei gong se oix zuqc sienx ninh paaiv daaih wuov dauh. Yo^han da'luoqc zaang 29 yiemc. Naang longc guaix haic nyei za'eix daanh Tin-Hungh nyei waac. Ninh zorqv ninh nyei waac daaih div Tin-Hungh nyei waac. Lomaa Sou njaaux taux zien leiz, muangx waac nyei sienx fim. Sienx fim dorh mingh taux muangx waac. Maiv maaih sienx fim dorh mingh taux maiv muangx waac. Hlungh hluotv nyei jauv dorh mingh taux maiv muangx waac. Mbuo aengx mangc m'jangc dorn caux m'sieqv dorn maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Da'luoqc yiemc. Wuov dauh m'sieqv dorn mangc buatc wuov zungh biouv nzueic nyei, daix nyanc kuv nyei, ninh yaac hnamv daaih, se gorngv haih bun mienh guai nor, za'gengh longx haic. Ninh ziouc gaeqv daaih nyanc aqv, aengx bun deix ninh nyei nqox nyanc. Mienh muoz aac, mbuo samx mangc, naang gorngv daaih nyei gengh longx haic, ei hnyouv hanc nyei se gengh longx haic. Wuov zungh biouv nzueic nyei, maiv daan mbuoqc naaiv hnangv. Naaiv se maiv za'gengh longc jienv. Za'gengh longx haic, naaiv se ei hnyouv hanc zoux nyei, hnyouv gengh haiz oix haic. Naaiv gengh maaih buonc yiem mienh hnamv nyei jauv. Se gorngv haih bun mienh guai nor, naaiv se dongh mienh hietv hnyouv taux, dongh mienh buoqc zaangc nyei. Mbuo ziouc buatc naaiv deix seix hnyouv nyei jauv-louc, se hnangv Saadaan longc seix Ziouv Yesu yiem wuov deic-bung-huaang nor. Mangc Matv^taai da'feix zaang, Maako da'yietv zaang, Lugaa da'feix zaang. Daauh nyungc Saadaan gorngv mbuox Giduc, heuc naaiv deix la'bieiv benx njuov daaih maah! Naaiv se dorh ei hnyouv hanc zoux nyei jauv, hnangv wuov zungh ndiangx nyei biouv nor, buatc gengh nzueic haic. Liuz Saadaan bun Ziouv Yesu buatc naaiv lungh ndiev nyei njang-laangc liuz, aengx gorngv ninh oix bun Ziouv Yesu Giduc. Naaiv se zuqc seix taux hnamv nyei jauv buatc wuov zungh biouv za'gengh longx haic. Liuz zoux gau ninh aengx gorngv, biu njiec gaax. Naaiv se zuqc seix taux baamh mienh buoqc zaangc nyei jauv. Hnangv baamh mienh oix wuov zungh biouv haih zoux bun ninh guai. Ih jaax hnoi yie hnamv daaih, Saadaan maiv duqv tiuv ninh longc nyei za'eix. Ninh corc longc naaiv nyungc za'eix seix meih caux yie fih hnangv nyei. Longc naaiv nyungc za'eix se weic zuqc Saadaan corc longc duqv nyei. Ninh maiv zuqc tiuv mingh longc ganh nyungc za'eix aqv, weic zuqc mbuo yaac zoux dorngc fih hnangv nyei. Da'yietv Yo^han da'nyeic zaang 16 yiemc gorngv, weic zuqc yietc zungv yiem baamh gen nyei ga'naaiv se baamh mienh hanc nyei. M'zing buatc ziouc mueic jieqv nyei, caux mienh ceng-hlo, zoux maux nyei sic. Naaiv deix yietc zungv se yiem baamh gen cuotv daaih nyei, maiv zeiz yiem Zaangc Diex daaih. Baamh mienh hanc nyei, wuov zungh biouv nzueic nyei, m'zing buatc ziouc mueic jieqv nyei, wuov zungh biouv za'gengh longx haic. Caux mienh ceng-hlo, zoux maux nyei sic, nyanc liuz wuov zungh biouv ziouc guai. Naaiv deix yietc zungv se yiem baamh gen cuotv daaih nyei, maiv zeiz yiem Zaangc Diex daaih. Ziouv Yesu gorngv, ei hnyouv hanc zoux nyei zuiz se yiem baamh mienh nyei hnyouv gu'nyuoz cuotv daaih. Naaiv se Saadaan longc nyei za'eix. Naaiv nyungc za'eix se bieqc duqv taux mienh yaac nduov mienh. Ninh yaac gengh zoux duqv ziangx ninh nyei gong. Baamh mienh haiz gorngv, ninh haih hiuv longx hiuv duqv ciouv, maaih haaix nyungc cuotv daaih? Mbuo buatc baamh mienh zoux zuiz nyei gong-zinh. Da'faam zaang da'cietv yiemc, ninh mbuo nyanc liuz, ninh mbuo haih hnamv duqv tong. Ninh mbuo hiuv duqv ganh laengh gaengv nyei yiem, ziouc zorqv ngongh nyorx ndiangx-normh lunh daaih pongx jienv aqv. Ninh mbuo nyanc liuz, ninh mbuo haih hnamv duqv tong. Eix leiz se gorngv taux ninh mbuo hiuv duqv longx hiuv waaic nyei hnyouv. Dongh maiv gaengh zoux zuiz wuov zanc ninh mbuo corc maiv gaengh hiuv duqv haaix nyungc, maiv hiuv duqv waaic nyei jauv. Ziouv maiv duqv zeix baamh mienh hiuv duqv longx hiuv duqv waaic nyei hnyouv bun ninh mbuo. Naaiv se dongh mbuo dauh dauh maaih nyei. Baamh mienh maiv haih simv duqv haiz ganh zoux dorngc nyei jauv. Haiz hnangv naaiv se benx dongh hnangv baamh mienh nyei mbiaauc jieqv buoz nor. Ninh mbuo hiuv duqv ganh laengh gaengv nyei yiem, ziouc zorqv ngongh nyorx ndiangx-normh lunh daaih pongx jienv aqv. Naaiv deix ngongh nyorx ndiangx-normh lunh daaih pongx jienv, mv baac maiv haih pongx duqv ndipc. Aa^ndam caux Haawaa maiv nyiemc zuiz. Ninh mbuo kungx bingx jienv ninh mbuo nyei zuiz. Ninh mbuo maiv duqv nyiemc ninh mbuo nyei zuiz. Mienh muoz aac, naaiv se caux ih jaax hnoi buoqc zaangc nyei mienh nor. Ninh ei jienv leiz-nyeic zoux. Ninh mingh jiu-baang yaac gengh ei jienv leiz zoux duqv longx haic. Meih duqv samx mangc nyei fai? Giduc zioux ngongh nyorx ndiangx, naaic gengh horpc zuqc hietv hnyouv haic. Ziouv zioux wuov deix zoux bieiv nyei mienh, weic zuqc wuov deix bingx jienv ninh mbuo nyei zuiz. Naaiv nzunc seix hnyouv nyei sic, Saadaan oix daaih yiem baamh mienh nyei lingh wuonh caux Tin-Hungh nyei mbu'ndongx. Aengx gorngv duqv nyungc se, ninh oix zorqv mienh gaatv dangx Tin-Hungh, weic oix baamh mienh benx ninh mbuo nyei, yaac oix benx baamh mienh nyei zienh. Baamh mienh laaix baamh mienh nyei sin zuqc seix hnyouv nor. Wuov gitv lungh ndiev se maiv haih baeng duqv baamh mienh nyei hnyouv zoux waaic, se hnangv zuqc seix hnyouv bun zoux zaqc, gorngv-baeqc, mauv ga'naaiv. Mv baac zuqc seix hnyouv nyei jauv se bun ninh hlungh hluotv Tin-Hungh nyei waac. Butv zoih mienh lunx maaih haaix nyungc guaix ngoix? Ninh maiv sienx Tin-Hungh, samx mangc Saadaan longc nyei za'eix, zoux bun Haawaa buatc wuov zungh biouv gengh nzueic, nyanc daaix zuqc kuv nyei. Se gorngv haih bun mienh guai nor, za'gengh longx haic. Saadaan zoux gong yiem ga'nyiec, bieqc hnyouv gu'nyuoz. Aengx maaih yietc bung Tin-Hungh jiez gorn yiem baamh mienh nyei hnyouv. Buoqc zaangc nyei jauv se benx yiem ga'nyiec nyei, mv baac Tin-Hungh maiv duqv jiez gorn yiem buoqc zaangc nyei jauv. Giduc mienh se maiv zeiz buoqc zaangc nyei jauv. Maaih ziex nyungc buoqc zaangc nyei jauv camv haic, mv baac Ziouv Yesu se baeng zaqc mingh taux yiem wuov gorn-ndoqv, se dongh Ziouv Yesu gorngv, Meih oix zuqc siang-yungz jiex zoix yungz daaih. Ziouv Yesu gorngv Faa^li^si Mienh nyei bieiv se zoux daaih sienx duqv longx haic. Meih mbuo se hnangv nzaatv jienv huih-baeqc nyei janx-daic zouv nor. Aa^ndam caux Haawaa maiv duqv nyiemc zuiz, mv baac lunh ngongh nyorx ndiangx nyei ndiangx-normh daaih pongx jienv weic buang sin. Mingh jiu-baang nyei mienh ei jienv mienh buoqc zaangc leiz nyeic zoux, zoux kuv sic diev ninh mbuo nyiemc yiem Ziouv nyei zuiz. Da'3 zaang da'8 taux da'9 yiemc. Wuov hnoi lungh maanz-hmuangx nyei ziangh hoc, ninh mbuo haiz Ziouv Tin-Hungh yiem huingx gu'nyuoz yangh jauv. Wuov dauh m'jangc dorn caux ninh nyei auv ziouc bieqc huingx nyei ndiangx-lomc mingh bingx jienv Ziouv. Mv baac Ziouv Tin-Hungh heuc wuov dauh m'jangc dorn, Meih yiem haaix laeh? Buoqc zaangc nyei jauv caeqv meih caux Tin-Hungh. Aa^ndam zoux zuiz. Aa^ndam dingx laaih mingh. Tin-Hungh lorz ninh, se maiv zeiz baamh mienh lorz Tin-Hungh. Da'10 taux 12 yiemc. Wuov dauh m'jangc dorn dau, Yie haiz meih yiem naaiv huingx, yie gamh nziex haic, weic zuqc yie laengh gaengv nyei yiem ziouc bingx meih. Tin-Hungh naaic gaax, Haaix dauh mbuox meih, meih nyei sin laengh gaengv nyei? Meih nyanc dongh yie hatc meih maiv dungx nyanc wuov zungh biouv mi'aqv saah? Wuov dauh m'jangc dorn dau, Dongh meih bun daaih caux yie yiem naaiv wuov dauh m'sieqv dorn, ninh bun naaiv zungh ndiangx nyei biouv yie, yie ziouc nyanc mi'aqv. Samx mangc Aa^ndam maiv duqv nyiemc zuiz, longc jienv nyei se maiv zeiz gorngv laaix wuov dauh m'sieqv dorn mv baac ninh maiv nyiemc zuiz. 13 yiemc. Ziouv Tin-Hungh naaic gaax wuov dauh m'sieqv dorn, Meih zoux cuotv haaix nyungc sic mi'aqv? Wuov dauh m'sieqv dorn dau, Naang ganh nduov yie, yie ziouc nyanc. Yiem naaiv meih gorngv laaix yie, yie gorngv laaix meih. Hnamv nyei mienh muoz aac, naaiv douc Ging-Sou se gengh longx haic, weic haaix diuc naang mingh nduov m'sieqv dorn liuz, m'sieqv dorn yaac muangx naang, weic zuqc Ewaa maiv duqv haiz Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, ninh cingx daaih hnyouv maiv dingc. Hnangv naaic mbuo ganh oix zuqc doqc Ging-Sou lorz Tin-Hungh, bun mbuo ganh haiz Tin-Hungh caux mbuo gorngv waac. Mbuo cingx haih hnyouv wuonv. Se gorngv mbuo kungx haiz mienh mbuox mbuo hnangv, maaih hnoi mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, fai naang daaih nduov mbuo, yaac haih hnangv Ewaa nyei. Hnamv nyei mienh muoz aac, tov Tin-Hungh ganh longc Ging-Sou caux mbuo gorngv waac, bun mbuo longc hnyouv muangx Ging-Sou, yaac ei jienv zoux cingx haih sienx duqv wuonv. Ih hnoi mbuo hoqc taux naaiv, ziangh hoc yaac nzengc aqv. Ganh norm hnoi mbuo aengx daaih buangh doic yiem naaiv. Ih hnoi tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun dauh dauh mienh muoz oc. mbuo Tin-Hungh mienh, zuqc jienv zoux wuov leiz-baaix nyei jauv, dongh hnangv yiem biauv wuov mingh zoux dieh nyungc, zuqc daaih leiz-baaix mbuo zaangc ceng Ziouv. Yiem Ziouv nyei eix ziex jienv mbuo maaih maengc njiec hnoi, horpc zuqc daaih leiz-baaix nyei hnoi, juangc jienv fu-sux mbuo nyei Tin-Hungh. Baamh maaih Tin-Hungh bun Yesu njiec taux baamh gen, dorh jienv Njoux En daaih bun yie mbuo, mbuo cingx maaih maengc duqv ziangh njiec hnoi. O, mbuo gengh horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh ndongc naaiv hnangv mbuo, zuqc bun Yesu daaih lorz njoux mbuo. Ninh nyei njang-laangc zuqc guangc jienv yiem wuov tin-dorngh, yietc dauh baamh gen daaih njoux yie mbuo, cingx zuqc dieh kouv zoux weic yie mbuo. Maiv maaih haaix nyungc haih dapv ziex Tin-Hungh zingh en, kungx haih baaux naaiv diuh sin nzung, ceng Ziouv Yesu jaaix jiex nyei mbuox. Mbuo maaih sin qiex zuqc dorh daaih baaux nzung ceng Ziouv, bun Ziouv nyei mbuox haih duqv taaih laangc, yaac gengh maaih mengh yiem mbuo tin-dorngh. Maiv maaih haaix nyungc haih dapv ziex Tin-Hungh zingh en, kungx haih baaux naaiv diuh sin nzung, ceng Ziouv Yesu jaaix jiex nyei mbuox. Mbuo maaih sin qiex zuqc dorh daaih baaux nzung ceng Ziouv, bun Ziouv nyei mbuox haih duqv taaih laangc, yaac gengh maaih mengh yiem mbuo tin-dorngh.